Bestani Gare, Kisalan Khadim Sage. Dinio, Vetar Tripalen ni bagai, Dili, Wok Jontar Montara Tangai, Zonchini Tripra, Hasnewo, Vetar Tripalen no, Dili Parlamento, Bidan Sobawati Saton Nation, Jontar Montara, Tangai Chinio, Tangai Sulo Tarigo, so Dili. Kelajak naik. Belai leng laijak phung 11 hoi tong khalemani tabuk sarik ni prai 4ta tamui tongo phung pura sini 26 asram bari sing pura entry ajutun gorok baikya gorok bai tabuk singro sini Bharat Sadar playground no phai lena phaijak sini mo bike le ni nahamo ngabono sini chongmaribo sing edisi chongmaribo sini je kaise demand sini bobagra jawai khemani sini gera tipalen o gera tipalen sing buskang hatini 16 tariko dili o moment thang tongo o moment na thamina sing tini mo bike ren bisingti awaimong o awaimong teibo tabuk su jotui sini bobagrani je thanjani mario phayako o lukurokno o bukurokno sini 26 asramani jotto lukurokno ang koina musungo nok tabuk bon nogo thuita tongbaidi sing tabuk nogo thui lenai chai tonan joraya sini thangani lama sing nijini ma sanamlai sinai sing jodi bai thang jodi chiri khogoi sini man thaina sing segoi tui maile hakai junote ke buya phari nei kuroi একমাত্র সিনি ও মানথাই जों माननाय सिनि बोबाग्रानि मारि तुइना बोबाग्रानि थानजा तुइनो जों आबोनो जों बसकांनि 16 17 तारिख दिल्ली मुमेन्ट थाङै दङ सिनि ओ गेथा टेबलानि मुमेन्ट तुनानै बगै
tini norok bike rally khlai mane khung busuk pura tini sing bike rally khlaimani sini target tongmani 2000 tongmani 2000 sorry abo jung count khaimani kai 1500 joti count khai gabon pore count khaimale approx amti haino 2000 nong khanai kha khai norok bike by rally khlai pro kono lama rok osubida danga eba bike by bike rok thutali ke he amti hai rok to kono osubida dong ya especially tamba hini lukrok sono excitement ngai lama rok tirok na rok sono tirok khani ka tebo tongtok jak kasini komando le rok khaimano le borok bok tebo excited mane tabuk sungno kasini bike rally bisumti public rok sono tebo response kaham biwi tongo buskango tebo sini kaham mane result lengan ni sung nung khoroksa YTF ni working president ngoi chung nukha nung sak baithang no haduli hinyawi nung bike borok bai no manjui nung sal kha obole nini tam kok rok tongnai nung khoroksa ngong puila no ang puila angkai khoroksa boba garni sengkra epos si YTF ni working president tamba hindi sing sini bagoi sin tebrasan bagoi sung ni bai thang khai angkai suno kebo khai repnai kurei tini mo haduli ni tamo haduli sung taminani wati pamdu joto everything joto kisi manjak epono sini demand no tonan bagoi sung abon masa chokronai